Ok les gars, donc là on se retrouve au col Saint-Pierre. Donc là ça va faire une petite montée, certainement une des dernières de la saison. Pure sound, parce que j'ai toujours pas réussi à faire fonctionner mon micro. Et on va se la faire en mode showtime. C'est comme ça qu'on dit je crois. Allez c'est parti. Showtime. Ah la vache. Ah le bonheur. Quel bonheur. Quel bonheur. Oh là là, regardez-moi ce que je fais. Ça rendra pas le faire. Pas mal, pas mal.